esas maksadı onun adından bağlı. Yani halk sanatı İlham Çokrağı. Biz ona aittik. Şu ilham almak için bizim eski şu çokraklarına barıp anda da bol bol sular aksın. Anda o temelimizden, o tarihimizden, o şu tamırlarımızını tapayık, ogreneyik, bileyik, yaşattırayık onlarını. Bana bu büyük manada bir şey. Ay bulu bulu, vay bulu bulu, kayda kaldın sıgılım, kaflet kaldım ben aytmağım, kanatım yok uçmağım. Эпсу бу бизим санатымыз. Келмек керекмиз. Кол тутмак керекмиз. Бакмак керекмиз. Ве Сербербе айткан ки балачыкларыбыз келген осуяткан нерселерибиз билмек ве көрмөк керектир. Мен бүгүнкү концертке анамдан бера-бер келдим. Керчектен пек бегендик, пек шенлендик. Яны ырлар, яны оюнлар, яны концерт программасы пек бегендик. Мен бу кырм ансамблын бек севем. Мүчүн десеңиз, булар биздин аналарымыздан, баба дедилерімізден қаған ескі нағмелерін, ескі авалардың біздерге бір тамшысын ерге тамызмайып, еткізмейе тұрышалар, еткізелерді. Оның үшін бұл қырм ансамблінің бір чықшыны біздер кечірмейміз, хоранда да әпіміз топлашып келіп көреміз. Біз добрые койын дегенде хоран тамызнен, торумлармен топтан пек бегендік. Эки аптадан бери азырланып дурдук, ниетленип, яхшы концертке барачабыз деп. Бир гүзел кубанып бактык. Ай десеңиз айтайым ау назлы кызлар, ногайның бийтин билгенден соң, ак дегендей ак жигерим ау күйүнөн соң, дунияларны дебиреткен ау, эки аягым топурак болуп чүрүп калыр, а бийлер биз өлгөндөн соң, устумузга оттар өсөт, көзү кумран ташка койлор отлап жүрөт, чарага абза чочобаны тобап, кечек топап күнөт күнү тасын, ашын этер. Амма біздің қайдадан ай, о терде кетер ай. Ай, ойнайық, шенлемей қата. Ай, ойнайық, шенлемей қата. Бизим халкыбыз эр дайым топлаганда тек гүзел тей суратлар, гүзел бир дуйгулар ве элен бир сыжак-сыжак билесиз мыханлы адамлар топланса кубанасын албетте. Эмде узун дуясын ичинден накадар сени адамлар урмет эте севе ве бизим мединиятыбызды накадар севип динлейлер. Бүгүнкү концертибизге биз пек азырландык. Концерт пек яхшы кечти. Ансамбль Хрым, білес, біз ғұрландық, пек чөк адам еді, пек яхшы қаршыладылар. Сауын сізге. Аслы ғұрланам халқымен, санатымы пек севем, ве бүтін милетімізе Алла салық версін, ве концертлерімізе дайыма келіп отырмыз, чүнке санатымыз бұ бізім ғұрурымыз. Субтитры сделал DimaTorzok.